Dipu Legislative Assembly ke parlo Lakha Krepli Korkanthi constituency arlo Nihang Langso Langlokso along ICDS ahem ki kimponja phanpura long e ke sompon Bangso hud Langlokso along mobile tower RCC bridge lapen Journal Karbi Youth Festival Katalona dimalong open stage ki kimpi ponja phan lamchak kachipi dekang Kedamtang thang ni phai inkora ke thom thelang arni Dipu Legislative Assembly ke parlo Korkanthi constituency arlo Langlokso Nihang Langso pathua klamalong ICDS hemgi kimponja phan MLA Bidyasing Engleng pen long e somponlo Dipu LAC MLA Bidyasing Engleng pen bangso long e ke somponalong BJP Korkanthi Mandal Committee maipu dolo ingti rara cyclem bangphi sangpi mun ingti piatum pendanglo penang abang pubang phetum chitongdon Bangso long eke sampona hut MLA Bidyasing Engleng pen lam theke jai pona tengki Langlokso hawar kapaching thur ponja phan ke cheng sike ICDS ahem nangwan pilo Lapen mobile tower aphan setami Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang atumpen chingki chingwaisi nangklem piponpo Lapen Langlokso pen borpung adak Nihang Langso alang royalong Bangso aning kanangbong RCC adolong kaselang ponja phanta thanpon Napenan parta Langlokso hawar Karbi Journal Festival Katalona dimalong open stage ki kimponja phanta chekchakpon BJP Sarkar Napenon Dr. Himonto Biswa Sharma Assam BJP Sarkar da Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang CM Sarkar latum chelang pensi non government center Mane ICC along ta inko lag inko rapho an ke pidolo lag inko rapho utensil do furniture do ojo labang lag throk dam jipo tapena lag GST ai korea te quantum minus do pone la song bongsil dak em ki ahem abang ke along leke ake kom naita ek kotha 10 lusa ba 5 lusa nahi ladak paghor doji Osomatung ke sangia ke puria dim furniture doji lapeng ke baranda doji lapeng ke latrine bathroom doji lahai doji lasi ningarong pika asono mo pike ladak LP school mane je jo ko ke dodim nursery class ke dodim mo pike ladak ongonwadi center si nursery class dopo lahano nang tongphan la ongonwadi center hin bang uri kanke Dong mokak pen Samsung Inti Karbi Anglong live